Inhliziyo yami kuwe Msindisi, kuwe ithemba lami ekuhambeni kwami. Wena walizwi lomkhuleko wami, mina ngikhala kuwe Msindisi, wena walula izandla zami, Jesu wangiphakamisa, mina Jesu. Still in effect for Lord Jesus Christ. Asikume sonke, sikume sonke, sikume sonke, sikume sonke. Siyabonga Siyabonga Jesu, siyabonga Jehova, siyabonga El Shaddai, singabona Nkosi. Siyabonga sokuhleka Can you clap your hands? Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Sibonga Babe Sharon, Babe Buswa, siyabonga uNkulunkulu, siyabonga Alpha, siyabonga Omega, konke empilweni babaza wena, siphakamisa lakho igama lona lonke, phakanyisiwe, liphakeme kunawo wonke amagama akhona. Siyabonga Baba ukunikela igama lengehlulu. Siyabonga Nkosi Jesu Kristu. Siphawuli lapho kulena ndzawo. Siyabonga Moya Ongcwele. Siyabonga Jesu, siyabonga Babe. Thumela moya wakho weqiniso, umoya wakho ongcwele. Akutosibona emhlabeni, Nkulunkulu omuhle. Ngaphandle kwawo sathi babe usingabe sikuphi. Sibonga Babe vangeli Nkulunkulu omuhle leliphelelisiwe Nkulunkulu omuhle. Siyabonga Baba ngomsebenzi lophelele lowenta Yesu Jesu washelela nansi walanda nansi sithe tokubonga Baba sithe tokudumisa lelanga lanamuhla langa lamuhla Nkosi Jesu sitophakamisa wena sithe tokunikela ngako konke phambi kwakho sithe Nkosi Jesu Kristu sitokuvula imilomo yethu abe simemete kuwe sisho ukuthi inkosi uphakeme awulinganiswa nalabanye bonkulunkulu bonke akayawuba khona lomunye unkulunkulu njengawe akekho akayophinda abe khona unkulunkulu udala tintfo tenteke sithe tokubonke babele namuhla sithe tokuphakamisa sinjalo ukuthi phakama Jesus. We thank you, Jesus. We thank you, Father. Thank you, Father. In the name of Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Ngibingelela ibandla laNkulunkulu egameni lemfeli wethu Jesu Kristu. Hallelujah. Hallelujah. Ngibingelela bonke labacala ukufika kule ndzawo sivakashele. Ngiyabingelela egameni lemfeli wethu Jesu. Hallelujah. Abafundisi bonke labakhona. Ngibingelelako umfundisi Msimamo. Ngisindzisiwe engatini yaKristu. Hallelujah. Kute lomunye lengimatiko lengimbonile empilweni yami. Loke wayilekelela noma wayisida. Hallelujah. Thola Jesu am number 1 empilweni yami. Uyakhona kumlanza umuntu amgeze. Hallelujah. Ikhona ibandla laNkulunkulu. Hallelujah. Kuyenteka bazalwane. Hallelujah. Usuthi umusindziswa labanye babe babalele emalanga bathi sibona buyela abuyela emuva kepha base babuka bakhandza ukuthi lo Jesu lomkhethile ngoba wakhetha yena. Baba uhamba kunye nawe. Ene akashiyani. Hallelujah. Akashiyani endleleni uhamba kunye nawe. Akabashiyi abantu bangibo labasuka kuNkulunkulu. Hallelujah. Uthando lwakhe luhlala lumile njalo. Hallelujah. Ngiyamthanda kakhulu ke bazalwane. Ngizimisele ukumkhonta. Ngiyazi ukuthi masinyane kutawubonakala. Hallelujah. Hallelujah. Ngiyazi ukuthi masinyane kutawubonakala. Kungabukeka ngazuthi inganekwane but masinyane kutawubonakala. Hallelujah. Umzalwane onyama phandle angishelela i-vision labenayo. Hallelujah. Likhona ibandla laNkulunkulu. Ake phambili before ngishumayele ngaphandle. Yiyo le nto lesikhuluma ngayo egameni laJesu Kristu. Ukuthi Amos phambili sishare i-vision labenayo. Hallelujah. Masikhuluma ngokubuya kwaJesu. Makhona ukuthi Amos agijimele phambili egameni laJesu Kristu. Amen. Hallelujah. Share just that vision lelabenayo. Isimo siyachubeka shumayela. Hallelujah. Kude sisibandla njengoba simkhonza uNkulunkulu kube sazi ukuthi why kahle kahle simkhonze uNkulunkulu. Amen. Amen. Awusisherele. Haleluya. Ngiyabingelela egameni leNkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Ekuseni kwanamuhla bangcwele baNkulunkulu ngiba nevision. Haleluya. Lapho ngibona khona bengimile ngisemgwaqweni. Haleluya. Ngeva ivoice ingibita. Haleluya. Ithe mayingibita ivoice ngabe sengithatha sipepo. Ngathi sengithatha sipepo ngatibona ngisemgwaqweni. Haleluya. Ithe makuthatha sipepo ngatibona bengiphethe mukhwa. Haleluya. Kepha ithe le voice mayingibita ngawulahla phasi masinyane. Haleluya. Kuthe kusenjalo ngatibona ngimemeta. Haleluya. Ngithi uyinkosi, uyinkosi, unguNkulunkulu. Haleluya. Bengikusho lokho ngiphakamise itandla lokumbili ngithi vulile. Haleluya. Kuthe kusenjalo ngabona emandla aNkulunkulu ehla ehlela etandleni tami. Haleluya. Kwathi kusenjalo ngabona abantu babaningi kakhulu. Haleluya. Bamemeta nabo bathi ngempela uyinkosi. Haleluya. Kuthe kusenjalo ngababona labanye it's like bebahlwitha baphakama baya etulo. Haleluya. Kuthe kusenjalo nami ngatibona ngiphakama kepha labanye bebasele ngephansi. Haleluya. Labanye bazamile ukuthi bamba tinyawo tami bazama lokunyuka nami kepha babuyela phasi. Haleluya. Bekungasibo bantu kuphela kepha netilwane nami bengitibona tinyuka. Haleluya. Kwaba nalo mbuto kimi mangibona labanye basele. Kwaba nalo mbuto lakimi ukuthi kungani letinye tilwane nato tisala. Haleluya bangcwele baNkulunkulu. Kwaba nalokuthi kimi akusibo bonke labayombona uNkulunkulu. Haleluya. Kwabe sekuphelela lapho. Haleluya. Amen. Amen. Hallelujah. Uthi silibandla laNkulunkulu. Ukukhonta kwethu kuNkulunkulu bazalwane akuphelela la. Ungabamba ukuthi hayi abantu laba just bayisolile nje. Hallelujah. Kepha kunala siyakhona. Lokumkhonta kwethu uNkulunkulu asikhonti ukuthi sifuna kuba netinto letiphathekayo. Amen. Kepha kuthi sinyuke. Ngifuna cacisele bazalwane. The time Jesu ahamba akunye nabafundi bakhe bambamba. Usethi kubafundi bakhe longanayo inkemba akalungise inkemba. Bafundi bakhe bangamvisisi kungako Petro watholakala ngenkemba lebekayiphethe wajuba indlebe yalomunye ngoba bekangamvisisi. But bekakhuluma ngenkemba yamoya, inkemba yelivi, ukuthi umuntu ufuna seabele leto tinto leyo. Umuntu inkemba yelivi yamoya kude ngoba athi Jesu bonke bebakhava yakhe bahamba naye. But use as from today umuntu ufuna seabele inkemba, which means kumkhonta kwakho uNkulunkulu fanele ube uprepared ukuthi ngoba tiningi tintfo titawenteka, hhayi tintfo titawenteka maybe kumbe enyameni but spiritual. Ukhuluma nabo ngendzaba ya spiritual bangamvisisi. Ngoba lo wathatha inkemba wajiba lomunye indlela. Wathi Jesu akayibuyisele. Haleluya. Ikhona amandla kaNkulunkulu. Why? Ngoba thina lesikhona kuNkulunkulu. Makuthi usenzisiwe ungayibona silutho uhlaselwe ngemoya uma ngapha, but kuna something lolonayo lolwayo kunetinto lotilwako imimoya yemadimoni lengakhoni kumelana nawe. Haleluya. Ngifuna kuchaza la ukuthi mhlazana Jesu abuya ngoba sinikezwe umoya oyingcwele ma astepa lapha emgwaqeni utibona kulahla inkemba noma umukhwa phansi. Haleluya. Kusidala sesiyakhona akusalapha kude kulo lokutawuba khona inkemba ayisadingeki ngoba sebhayibheli siyawuhlalisana nemabhubesi. Masibone netintwana tenyuka. Haleluya. Siyawuhlala sidle nemabhubesi akenyuka. Lana siyakhona. Akunakukhala, akunakushisa kulala, akunakugula, akusuhlala nje. Haleluya. Ikhona amandla kaNkulunkulu. Kwazi sinamuhla bazalwane sisamkhonta uNkulunkulu kungaba lwena loye emqondweni wakhe. Asibambe ukuthi nawe. Qhubeka Sinyama. Mabokwazi ukudlala. Haleluya. Mabokuzala abantu bayadlala la. Kuthimbo letimnandzi eveni lesigijimisa tona. Phuma endlini yaNkulunkulu siyakholwa, yekele tintfo letilalela. Kukhona la siyakhona. Haleluya. Isibhayibheli kusayabonakala siyawuba ngiko. Bathi mhlazana abonakala bonke abantu batayosho ukuthi ngempela. Yevele bakholwa kuyo ngiyo. Iyaphila. Today abonakala. Bathi mhlazana abonakala. Yilo batawubona khona. Uthi bahambile, banyukile, baphakamile. Thina siyaphakama sosele la. Tshela amakholwa simakhe. Khonta uNkulunkulu kuze ube nemagnet yelizulu. Ngoba kana umoya la kuwo mhlazana abonakala uyawusala. Haleluya. Haleluya. Bengicela bazalwane sifunze livi laNkulunkulu. Haleluya. Asiye kuMatthew chapter 9. Sifunze khona. Sitothandaza. Sikhona sitothandaza. Sikhuluma ngemali zaJesu. Chapter 9, sicela verse number 1. Jesus. Matthew chapter 9 verse 1. Jesu wangena esikebheni, wewelela ngesheya, wangena edolobheni lakubo. Baletha kuye umuntu lobefe inhlangothi, alaliswe emhlakeni. Nakabona kukholwa kwabo, Jesu wathi kulobeka hlangothi, mani sibindi ndvodzana yami, tono takho tithethelelwe. Babe siyalebukela babe livi lakho, livi lakho liyaphila, livi lakho babe lingumliba loyembili, nalamhla babe selikhona moya loyingcwele, kutsi Nkosi babe silive, sivule babe tindlebe tikamoya, babe sive livi lakho, singagcini babe ngekuliva, kodwa Nkosi babe sizindle ngalo, babe ekuhambeni kwethu, babe ekuhlaleni kwethu. Siyabonga moya loyingcwele uyiNkosi nemsindisi, egameni likaJesu Kristu, silibandla sisonke sithi amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Lithi lelivi laNkulunkulu Jesu wangena emkhunjini wawelela isheya kulelidorobha idorobha lisebhayibheli idorobha lakubo haleluya la kune ministry ya Kristu Jesu khona noma ngithi kula bekune libandla lelikhulu khona headquarter kuhlanganelwa khona haleluya likhona libandla laNkulunkulu isibhayibheli uma awelela lapho baletha umuntu kuye libeka paralyzed haleluya ah, akakhoni kwenta lutho haleluya lisini libhayibheli bamletha kuJesu So bamletha kuJesu kunento Jesu lowayibuka kubo wabuka kukholwa kwabo haleluya ikhona kuphela kuNkulunkulu la wabuka kukholwa kwabo ethi kubuka kukholwa kwabo Jesu kwaba namavi lawakhulumako kubo haleluya ngoba nemavi lawakhulumako kule ndvodza lingakhoni kwenta lutho haleluya kule ndvodza life emhlabeni singakhoni kwenta lutho paralyzed ayiphekute likhona kukwenta haleluya but ngenxa yokuthi bayilethe kujesu and nayo iyakholwa kuya kuJesu kunekukholwa bazalwane kunemvuzo omkhulu but kuya kuye uthi just ngibheketele abantu laba bayakhona nami ngiyakhona angeke uthola lutho haleluya. Utawungena uphume njengoba unjalo. Kunebantu baphuma banezinto tabo. Ngoba wena uya kuye ungenako khona. IseBhayibhelini beyiparalyzed. But mabafika Jesu, ayibuka Jesu. Ngoba nemavi lawakhulumako kuye. Akazange akhulume labanye amavi. But usithe son, take courage. Your sins are forgiven. Hallelujah. Ikhona ibhayibheli kaNkulunkulu. Umnika isibindi. Uthi lokukholwa kwakho but isibindi. Sicelo takho sithethelele. Hallelujah. Ikhona ibhayibheli kaNkulunkulu. Funa sibuke umKristu lokukhonta uNkulunkulu. Hallelujah. Ukuthi kune authority leNkulunkulu lamnike yona. Haleluya. Umuntu uNkulunkulu umnike amandla nemagunya ekwenta tintfo. Haleluya. Ikhona amandla kaKristu Jesu. Lamagunya lonikwa kute umuntu la wathatha kuwe. Ngoba lamagunya wanikwe uNkulunkulu. Unikwe umuntu wadala tintfo. Haleluya. Ekuthi kwente tintfo tenteke. Uma siyabuka ukhuluma kuwe. Isicelo sakho sithethelele. Kulabanye abamile eceleni kwakho ukuthi bani yena lo. Haleluya. Ngoba abanye namagunya lonikwe wona. Kuthi wena kunamagunya lonikwe wona labangasinawo bona. Haleluya. Nikhona abantwana boNkulunkulu. Ekuba siyabuka. Jesu ute kubo kutobanika lamagunya. Haleluya. Jesu ute kubo kutobanika lembuso welizulu ukuthi ube kubo. Haleluya. Nikhona abantwana boKristu. Sijengoba sihleli la. Jesu abe emile la. Abe akhuluma kithi. Haleluya. Nikhona abantwana boNkulunkulu. Uthi ngoba uma siyabuka Jesu urelease sibusiso usinika indvodza lengekukholwa. Haleluya. Urelease sibusiso unika lendvodza lengekukholwa. Lendvodza uyinika kuphila ukuthi ireceive kuphila emzimbeni wayo. Haleluya. Ikhona amandla kaNkulunkulu. Kunalabanye abahleli. Qhubeka ufunde. Qhubeka ufunde. Letinye tatitemtsetfo takhuluma todvwana tatsi, Lo muntfu uyahlambalata. Haleluya. Jesus. Kunetati temtsetfo tishilo. Ukhapha umuntu lonekukholwa. Sekunebanye labathi kakhulu. Njengoba simakhile. Kuyingoti kwathi kakhulu. Ungathi ngithi kuNkulunkulu. Bukisa lapha lapha kubeke lapha isipika lapha lapha. Hallelujah. Ikhona amandla kaNkulunkulu. But wena mawute kuNkulunkulu wakho ukuthi mina ngifuna uNkulunkulu. Haleluya. Ikhona amandla kaNkulunkulu. Uhlabelisa ewe Jesu impilo yami ifuna wena wedwa hayi lokunye. Haleluya. Lisebhayibheli. Letinye temtsetfo kube tihleli. Cabanga wena. Jesu khuluma amazwi uthi ndvodzana yami uze ngoba unekukholwa akabiki ngemuntu nje akabiki usakhi semthetho njengalabanye but uthi indvodzana yami lesi sikhathi bazalwane singabika siyabika ngamagama lakahle thina but abe nkulunkulu amakhulu njalo mama siyabuka mhlawumbe le ndvodza beqala kufika ngoba ibhayibheli Jesu bekafika kulelo dolobha but uma afika Jesu le ndvodza ita kuye ngekukholwa mababuka le tati temtsetfo baze bathi isakhi semthetho kwathi imibhalo yonke kungako baze baze hayi phela lokuhlambalaza uNkulunkulu ngoba abakwati abawati amandla nemagunya lanikwe wona uNkulunkulu. Sizokhuluma kanje waze wahlambalaza uNkulunkulu. Haleluya. Bathi waze wahlambalaza, bathi wakhuluma kangaka kabi kangaka lo muntu wahlambalaza uNkulunkulu kube wena uphilisiwe. Kube wena kunjengoba bakhona kukweleka kuwe, kunjengoba bakunika kona, wena ukunike kuphila, sewuphilisiwe, but bona bazohlambalaza, bahlambalaza uNkulunkulu. Haleluya. Likhona bandla laNkulunkulu, likhona ilebandla lezulu, but lamagunya lanikwe wona Kristu Jesu, unikwe amandla ekukhomanda, unikwe amandla ekususa amadimoni, unikwe amandla ekuphilisa tifo, unikwe amandla ekubeka so njengoba letivoti lakuye, unikwe amandla ekushumayela livi laNkulunkulu lembuso lizulu laNkulunkulu, unikwe amandla ekubuya atothathe bantu awabafake embusweni welizulu laNkulunkulu. Lawo mandla lanawo, but uma umuntu uhleli unganalo ukukholwa, utawulusa timo letinkulu. Akasifiki namanje abe apho isomanje apho le kind of prayer. uNkulunkulu wehlisile amandla kind of prayer, but kunebantu labakhona kwemukela lelivi, kuba lelivi laNkulunkulu, ngoba lamazwi lawakhuluma emlonyeni wakhe ma-athi, "Ndvodzana yami, kukhona kwakho kusizini, tono takho sethelele." Sibazalibani kulimali ukuculela tona isiBhayibheli ngelokuthethelele noma lela mhlabeni nasezulwini kwenendawo. Angiva bazalwane, mangabe sono sakho singakathethelelwa la, ayikho le ndlela ukuthi isono sakho siyasothethelelwa le, kungafanele uphenduke la, sono sakho sithethelelwe sasela ukuthi ufika le kufunakala sokuthethelelwe la. Angeke sithi uhambile mfundisi msimama mara ebesimati kele tingo letimbili bekadenza ngakaphila impilo kahle, bese lithi ngelibandla ngiyamthandazela, ngikhuluma naNkulunkulu ukuthi avule iminyango, kube sekufile amthandazo wena awuyinzawo, but lokwenza ukuthi umuntu ayongena le uvulela yena ngekukholwa kwakhe. Akuthe makholwa sebakhe bude buka emehlweni sakhe, uyakholwa yini? Mbuto semakhelwane, uyakholwa yini? Ngoba uyakholwa kunenkinga utatiluza alenkinga lefanele uphume unato la, lefanele uphume uphilisiwe, lefanele uphume wena uhlangiwe kunenkinga ekhishiwe lapho, but akukhona lenkinga ukuphuma enhlitiyweni yakho kumnyama. Ubukele makhelwane, semakhelwane, kunjani enhlitiyweni yakho? Kuthe amakhosi bakhe, injani inzondo nakuwe? Uthe amakhosi bakhe, kunjani ukubona nakuwe? Uthe amakhosi bakhe, injani inhlebo nakuwe? Inhlebo nakuwe. Awuphumelele nje ecala ukubona, awuphumelele nje ecala inhlebo, awuphumelele nje ecala inzondo nawe, but today ukwazi mina kuba nokukhona, angifuni kwathi lokunye, ngifuna kwathi Jesu abethele phambi kwethu. Haleluya. Khona kubandela uNkulunkulu uthi, Jesu, ndvodzana yami, take courage, sins are forgiven. Hallelujah. Hallelujah. Likhona bandla laNkulunkulu. Lalalala. Letati ukwati kakhulu inkinga. Ngiyabona abazalwane basikhuluma kumuntu owatile. Ukuthi phakamisana zibe nyathi. Hallelujah. But bese ngifuna kufunza kuwe Jesu akathi lutho. Phela kusona Jesu kube nguwe lomfundisa indlela efanele ukuthi ukhulume ngayo, kube nguwe Jesu lomfundisa indlela efanele ukuthi ukhone ngayo. Ngidzinga wena empilweni yami, wena ngcwele, ukuthi ungifundise kule lingo lengadadi. Ngidzinga wena ukuthi ungifundise. Afundisa Nkulunkulu. Haleluya. Haleluya. Khona bandla laNkulunkulu. Fundza verse number 4. Kodwa Jesu ayathi imicabango yabo wathi, yini nicabanga lokubi etinhlitiyweni tenu? Ngukuphi lokulula ekutheni, tono takho tithethelelwe, nasekutheni, sukuma uhambe? Ngitakukhombisa ke kutsi iNdvodzana yemuntfu inemandla ekuthelela tono emhlabeni. Haleluya. Khona. Uthi ngiyakukhombisa angithi abantu uthi Jesu ukhuluma laba lamagama lawo akasekho akawakhulumi kulabo labakholwa kuye utshela labo labangakholwa uthi kubo ngoba ubona tinhlitiyo tabo ukuthi inhlitiyo tabo tingcole kanganani ukuthi inhlitiyo tabo timbi kanganani haleluya uthi ngiyakhombisa ukuthi indvodzana yomuntu iphiwe amandla ekuthethelela sono sho ukuthi bazalwane Jesu njengoba ayinikiwe amandla ethethelwa sono kungasho kube kuyena ukuthi wena ute la ute la kuNkulunkulu usubosi Ngicela ukuthi namuhla uma ngithandazela ngiphile la kule kulesifo sami lenaso. Haleluya. Ikhona abantu kaNkulunkulu. Ufuna ukuthi uphilise. Unkulunkulu ucela ukuthi namuhla abambeka tandla uphilise la kulesifo sami lesikuphethe lesi. Haleluya. Ikhona abantu kaNkulunkulu. Utakuye ukuthi unenjani? Akuphilise. Akakuphilise. Mama bekuya kuJesu Jesu afike asilokhu kusolo uyagula wena asilokhu kusolo athi ukhiphe mntwana lo haleluya bese angeke ukhiphe lo usho usizophiliswa but the moment uthi wena ngiyavuma Jesu iziphiliso lendoda basitolo takho lithethelwe ibe nokukholwa nokukholwa yiko lokwena kusevusa tolo takho lenjani lithethelwe usho ukuthi uma ungakholwa tolo takho ngeke lenjani lithethelwe ngoba ibhayibheli lithi akukho lokumthokozisayo uNkulunkulu ngaphandle kwani ukukholwa which means lo muntu lokholwako ujabulisa uNkulunkulu abazalwane wajabulisa uNkulunkulu aze yazi ukuthi akumthethelele akenzaba ukuthi bakuloye wena ukuthi bowuthethe imvuselo komuntu kulesono phela kuwo zokuthi wabuye watolo yakhe haleluya ngoba nokugula kungenxa ukugula kuze baze bakuloye wena kungenxa yesono ebesilakuwe thatha kude bani baze bakuloya wena but ufika kuye Jesu afike akhiphe lesono lesilakuwe mawujika ubuyele emuva isono sakho sesithethelele wena bongeke wethu khulu wena bongeke usibuke nokuloyile ukuthi wayebe aze akuloye awubukile uwayetono takho usimile ngindlela ewrong mina yebo uthatha imvuza yemuntu mina base bele ufika kule Jesu akhombisa umusa wakho uzonganani asikutakuthethelele ube udade wena uzokugula lo kuze kungenele impilo wakho kungenxa yesono sakho but Jesu ukhombisa ukuthi umusa wakho unganani usukuthanda kanganani haleluya ikhona moya kaNkulunkulu kungakho bazalwane angeke ngishayele tandla wena ukuthi mina kungenxa ukuthi mina ngente kahle ngize mina ngiphiliswe kuze mina kweleke tingwethu kahle mina nami kungeke sibilekele umusa sendela umusa ungabona indoda ngayo ukukholwa kwayo Jesu uthi njengoba uyakholwa ngikwendela umusa ngoba uyakholwa haleluya ikhona amandla kaNkulunkulu ikhona indlela elizulu wasuswa imeseji yaNkulunkulu kunetinto lotawuphuma kwasena but uNkulunkulu netinto ufanele ukuthi wena utizuze baba mhlawumbe ungafanele nale mvoza leyalefa yabantu ungabe umfarisi waphela umfarisi asikhuluma kwafarisi akusibo bantu abasenzeni lelivi laNkulunkulu akusibo bantu noma sithi bafarisi akusibo bantu labalenga phandle kepha bantu labathi uNkulunkulu bathi abakafinyeleli ekulatini lonke liqiniso Bayakholwa bona. Bayahlanganisa. Bangathi kuyaphahla kuyakholwa. Bathi bangathi kuyakholwa uyakholwa. Ngabe kuphahla uyakholwa. Hayi yonke le ndawo uyabuyela. Bangathi kuyiwahla uyakholwa. Bathi siyakalaze khona. Sayilokhu usesontweni ukhona esontweni namuhla. Bathi uyazi into yokusibuku. Uyazi into yokusibuku indaba but today yona. Njengoba khona bakusemakhini. Mawena lokho ukufanisa. Tshela abaphansi bakhe ungabe umfakisi. Thina maphela simakhelwane. Ungabi umfarisi. Haleluya. Haleluya. Kunesimangaliso fanele senzeke empilweni yakho namuhla. Kunesimangaliso saNkulunkulu afuna kusebenza empilweni yakho. But kunento edingeka ukubuka, udzinga ukukholwa kuphela. Hayi eminye imisebenzi, but udzinga ukukholwa kuphela. Ato release igrace yakhe empilweni yakho. Haleluya. Jesu uyadala inhliziyo zabantu. Kusayelana. Sisayelana. Haleluya. But Jesu wathi inhliziyo zethu. Tshela amakholwa bakhe njengoba uhleli la Jesu uyakwati lokugayako. Tshela makhelwane even lokucabangako njalo Jesu uyakwati. Even lesono loso leyebo lenaso lesono siyekele tshela usebhekane lesono ucabanga ngaso even nyalo. Tshela abakuva. Tshela. Tshela Jesu uyasazi. Even lesono siyemuva le tshela ukuthi Jesu uyasazi. Tshela abaphristi bakhe njengoba umfundisi eshumayela noma zondaba Jesu uyakubona lokulehlipho lokucabanga wena. Uyayibona inhlitiyweni. Akabonela. Yebo. Haleluya. Yebo, ubona konke. Njengoba sihleli la, uqeda phambili uSibasa, thina sibusiso sakho, kepha yena afika kubo kuye enhliziyweni yakho. Ufuna uphilise, but kunalabo abazondayo le. Ufuna uphilise, ufuna ini, but kunedingo lishile emuva kulabahla yakhe. Sathi house must be in order. Haleluya. Indlu yakho ayibe kahle. Uthe maphula semakhelwane. Indlu yakho. Ukushayela wena indlu yakho. Ngoba ushayela indlu ukanti enhlitiyweni. Ugqola komuntu kusuka kuphi? Awuniva bandla. Ugqola komuntu kusuka kuphi? Enhlitiyweni. Ngoba saphuma emlonyeni noma lesekubonakala ngaphandle lokwentamo ma-action lokwentamo asuka kuphi? Bese siyabona ubona uphuma emlonyeni womuntu siyabona hey kumoshakala enhlitiyweni. Uthanda Nkosi Jesu izinto lelidiyo leyo. Ngoba ngaphandle Uma ungalwi uzuzihambela naye kulo ngoba uyakubona ngaphandle lakhe. Vele ubona la ngaphandle lakhe umoshakele. But la kumoshakele khona senhlitiyweni. La Jesu abuka khona. Akabuki lento ethenzayo. Ngoba even noma ngathi umuntu ubuka inhlitiyo umuntu uyakhona kusesidodana. Haleluya. Haleluya. Uthini verse 1 sithandaza. Verse 6. Verse 6. Genesis. Phindze phindze. Ngitanikhombisa ke ukuthi indvodzana yemuntu inemandla ekuthethelele tono emhlabeni. Wase uthi kulofe nhlangothi, sukuma, thatha uhlaka lwakho, uhambe ubuyele ekhaya. Haleluya. Sekuyakhuluma noJesu ukhuluma nale nkosi. Uthi thatha uhlaka lwakho uhambe ubuyele endlini yakho. Uthi thatha uhlaka lwakho uhambe ubuyele endlini yakho. Ah, Simphakamise impilo la endlini yakho. Uthi thatha uhlaka lwakho uhambe ubuyele endlini yakho. Hamba ubuyele endlini yakho. Ubuyele kwesimo sakhe. Ubuyele kumtimba wakhe. Ubuyele kulonkulunkulu amdala ukuze abe yikho. Hayi bazalwane. Ngoba once wakhuluma uNkulunkulu empilweni yakho, wakhuluma yena noma wathi Akunandzaba ukuthi abantu bakhuluma bathini but uma sekukhuluma yena akekho lakajikisa lakhulumile. Ungabafisa abantu uzale kwangathi lona akaveli lomgomo lona akabambo but kwakhuluma yena lona authority akekho lakajikisa. Asekhulume yena. Hallelujah. Hallelujah. And akayidingi i-approval yalaba abafarisi labazayo kulosomi. Ukhuluma bakhona Jesu wa-enda tintfo, wenta tintfo bakhona bebe bamati bakubona uhlupheka bebeti akadingi ukuthi baqale baphume babe ngaphandle babe le uthi ufuna kudelelile ukhona bakhona abafakisi athi Jesu thatha luyaka lwakho ubuyele endlini yakho njengoba sibakhile buyela la ulakudalele ukuthi ube ngikho njengoba sibakhile uNkulunkulu wabhekele uzolela inkulu njengawo njengoba sibakhile uNkulunkulu akadalele ukuthi ube nemona njengoba sibakhile uNkulunkulu akadalele wena ukuthi uhambe uthathe amadlozi abantu. Haleluya. Khona abantwana kaNkulunkulu. Tshela abaphasi bakhe. Buyele endlini yakho. Tshela makhelwane. Buyele endlini yakho. Uthi Jesu thatha ihlala lakho ubuyele to your senses. Uthi Jesu thatha ihlala lakho ubuyele endlini yakho. Mhlawumbe kahle kunene busulahlekile. Kodwa noma sicabanga kahle. Kuthi kulonke sometimes uthi but why mina ngeke lo? Why mina ngibe ngale ndlela? But uthi Jesu namhla ukhona sasahlala lapho. Sisacasi lakho. Buyela endlini yakho. Hallelujah. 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 Fundza verse number 7. Wasukuma wahamba waya ekhaya lakhe. Bantu bathi kube bakubone lokho bethuka badumisa uNkulunkulu lonika abantu emandla kanjalo. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Ebani batambona namuhla. Nibale first baphumile. Nibale uNkulunkulu abafuna. Balase baphuma la. Ebani batambona nakusutshintshile. Hallelujah. Kunabantu abapita ngemagama. Batamhla uNkulunkulu ufuna kutshintsha. Lo mlilo bapita ngabo. Ubuyela endlini yakho. But kuzakala kukhona. Kuzakala kukhona. Ufanele mina. Asibenze umthandazo. Sukuma semthandazweni. Vala amehlo akho. Ufuna sithandaze. Vala amehlo akho. Ufuna sithandaze. Sesukuma sonke. Vala amehlo akho. Nkosi Nkosi. Yimi ngibile ekhaya. Bengilahlekile ngindi kahle. Ufetheleza mina bekucela. Gijima phambili ungabuki. Umngane wakho ungabuki omunye utshela. But bengicela ugijime nje phambili. Usibabele ngiyabuyela. Sibabele ngiyakholwa. Can you please run forward? Gijima phambili sithandaza nawe. Usibabele ngiyakholwa. Jesus. Usibabele ngiyakholwa. Usibabele ngiyakholwa. Can you please run, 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 run. Master Jesus. Master Jesus. Usibabele ngiyakholwa. Can you please run forward in the name of Jesus Christ? Kunetintfo lefasiteleke kuwe. Kunetintfo lewabuke abantu labanye bakubukela phansi kepha uNkulunkulu ufuna ukuphakamisa namuhla gijima uye phambili sibabe. Ngiyakholwa. Sibabe ngiyakholwa. Sibabe ngiyakholwa. Vile livi lakho. Vile ufuna mina. Vile ufuna mina. Usibabe ngiyakholwa. Want to pray, want to pray, want to pray. Resha Basukuya, Saria, Bobo, Rita Gaba, Baja, Close your eyes, close your eyes, close your eyes, close your eyes. Master Jesus. Lira Bosha Gaba, Lira Sita Gaba, Lira Gaba Shaka. Jesus. Close your eyes, phambi kwetafula. Uthandaza nawe namuhla. Egameni likaNkosi Jesu. Master Jesus. Master Jesus. Johannes. Vula inhlitiyo yakho. Babe, funa wena empilweni yakho. Busewele enhlitiyweni yakho. Ngathanda ukuthi nakho. Master Jesus. Ngiyathandaza manje. Landzela ngemuva, sathandaza kunye nawe. Uthi Nkosi Jesu, sita kuwe namuhla. Sinemaphutha nawo. Sonile phambi kwakho. Siyavuma uyinkosi. Siyatinikela kuwe. Kuthi ube yinkosi nemsindisi. Geza ngengane yakho. Sibe ngabahlanzekile. Siwashe ngengane yakho. Sibe ngabagezekile. Siphe moya wakho lengcwele. Moya weqiniso. Utasikhumbula. Utasifundisa. Egameni lakho Jesu Kristu. Bhala amagama ethu encwadini yokuphila. Njengoba amagama ethu encwadini yokuphila. We thank you, Jesus. Let us pray. Sithandaze sonke. Egameni laJesu Kristu. Vula umlomo wakho uthandaze. Can pray. Thandaza, thandaza, thandaza. Open your mouth and pray now. Jesus. Rashakabrantu Ria Push Kalamante Rababasu Kutubuya Katalamante Kirosha Zila Push Kutubuya Manto Korea. Pray, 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 pray. Jesus. Pray. Jesus Christ. Jesus Christ. Master Jesus. Pray, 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 pray. Jesus Christ. Kholwa. Yakubuya nokukholwa. Yakubuya nokukholwa. Pray. Jesus. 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 Pray. My Papa. Jesus. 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 Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. One pastor, another pray. Rakabasu. Jesus, pray. Rabasu. Sia. Pray. Rayama. Jesus Christ of Nazareth, by today, in the name of Jesus, and we your faith in our hearts in the name of Jesus, hallelujah. Sibuyela back to you, Lord. Siyazile endleleni babesaneliwa. Abenyalo siyakhumbula siyabona wena uNkulunkulu babekele sibone wahamba kulindele wena wethu babekhulume kahle uNkulunkulu wethu namuhla ngegama likaJesu we are coming to you, Lord, in the name of Jesus. Siyanikela babekele lethu cabanga lethu babe sinikela wena ngena moya ngcwele uhlobise inhlitiyo yethu ngegama likaJesu usinike ukukholwa kwakho uhlukile babe in the name of Jesus. Take us, Father, from one level of faith to another. We're coming to you, Elohim, in the name of Jesus. We're giving ourselves away to you, Lord, with all nothing. Father, in the name of Jesus, we're coming to you, Lord. Babe, lophilisa siphilise Babe, esase salimala khona endleleni wena ungibambele sicacako siyabonga Babe, wena Babe wesiphilisa namuhla in the name of Jesus. Siyabonga kuthi wena Babe uyasilula namuhla ngegama likaJesu. You are the merciful God, mighty God, uNkulunkulu longcwele osembekile Babe, siyabonga. Philisa abantu laba namuhla emini ngegama likaJesu. We're coming to you, Elohim. In the name of Jesus, giving ourselves away unto you, Lord, withholding nothing. And our sons are kabusha babe ngetimphilo tetfu siyabuya sibuyele ekhaya namuhla la usibizela khona wena. In the name of Jesus, babe, kulempilo loyibekile etimpilweni tetfu, babe, sita kuwe, sebenza kabusha ngetimphilo tetfu, ngemtimba wetfu, babe. We're coming to you, Lord, in the name of Jesus. Babe, activate the gift of faith in the name of Jesus. Sumela, babe, tingilosi takho in the name of Jesus. Sumele the gift of faith in us in the name of Jesus. We're coming to you, Lord, in the name of Jesus. Babe, siyamela ukholwa kwakho in the name of Jesus. We receive it in Jesus Christ's mighty name. Hallelujah. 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 Asishayele uNkulunkulu efutani nje.